สู่พิธีการยกช่อฟ้า คณะสงฆ์ทั้งเก้ารูปได้เมตตาเจริญชัยมงคลคาถา ปี่พาทย์พ่อครูใหญ่บรรเลงเพลงเจ้าข้า Jayanto ค่อยๆ ยก ค่อยๆ เดิน น้ำมนต์ประพรมไปด้วยนะ Evaṃ tvaṃ โอ้ ช่อฟ้าขึ้น ลมโชยพัด jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke ขณะนี้พระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อพระมหาวรชิต อชิตชโย พระครูสังฆรักษ์ธรรมภัทโร ได้ตั้งจิตอธิษฐาน เชิญทุกท่านประนมมือ patto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ อัศจรรย์นะครับ บารมีของทุกท่านทุกคนนะ Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhimūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke